My name is Destiny. Welcome to Jammy World Entertainment. Like, share, comment, tell a friend to tell a friend if it's your first time watching this channel. And when unu done, tell mi how da show yah go. Yeah, man. She get it. Oh, yeah, man. Send her in, send her in. Just tell her fi knock when she reach at di doorway. Yeah, forward. Wah gwaan? Wah gwaan? Everything good, man. A yuh computer dis, ah? Yeah. Yuh know how much things wi go through fi get it? How much things wi haffi do fi get it, and Well, what else? What else? Yuh mean seh now? Di amount a things yuh haffi go through fi get I and I money, fi a daughter try squindle out a my money and a run joke wid mi, tie mi up. Mi nuh bother want nothing, yuh know. Mi done show di run this, mi nuh bother want nothing. But every money mi spend, well, yuh know wah mi do? Mi nuh have di time fi dis, yuh know. Mi sorry fi yuh. So, dis yah have something inna it. 'Cause di bwoy deh run thief one at a time. So since yuh work weh yuh work fi get dis, mi go mek it sufficient. So mi nuh owe yuh nothing. But hope dis will be a lesson. Because mi coulda mek juta pop pon yuh hand or pon yuh foot, and mi coulda do it miself. Yuh alright? So inna life, don't tek nothing from nobody if yuh nuh want dem. Yuh know wah mi mean? Wi nuh look fi sympathy, yuh know. So when I gi yuh things, I never did a look fi yuh gi mi nothing pon sympathy level. Yuh look like yuh want sorry fi mi inna di end. Nuh sorry fi mi, man. Yuh dismiss. Alright. Alright. Yeah, yuh good? Nah, so mi cyaan good. Wah wrong wid yuh? I nuh money. I nuh money at all. Nuh nothing can gi mi. Mi nuh no money either. Memba mi tell yuh seh mi nuh waan do no work, yuh know, mi nuh waan. Yeah, yuh come back again, boy, wid dis boy, yuh nuh waan work. Well, I just come sit down side a mi, man. 'Cause mi haffi go and serious reason wid yuh. Mi nah work yah now. Because season slow. So mi stop work. And yuh just don't waan work none at all. And yuh see seh things tough pon wi. See yuh wicked to mi, eh? Yeah, but yuh haffi understand, mi did tell yuh already seh di working thing mi nuh inna it, so mi nuh know. Well, mi haffi survive, yuh know, one way or another. If yuh cyaan provide, yuh haffi mek somebody provide. But hear wah yuh do. Yuh see dat Rasta boy deh weh yuh seh like yuh, yuh haffi run one program pon him. Hear wah mi a go on, yuh call him, flirt wid him, get inna head, and start get some money from him. 'Cause mi haffi eat, and yuh haffi eat. So yuh can do dat fi mi? Anything fi yuh. Mi try anything, anything fi yuh. Yuh sure? Yeah. Alright, dial him up right now. Just flirt wid him, man, and tell him seh yuh a think bout him. And yuh nuh know wah did wrong, but yuh just wake up wid him pon yuh mind. So now yuh want him. But a nuh him yuh want. A money yuh want. Mi. A dat fi mi, baby. Okay. Cyaan find him number. No, give mi a second, 'cause di phone deh freeze up. Yuh can get one new phone from him too. Sound like yuh nervous so. No man, nuh like dat. Di phone just freeze. Freeze. Yuh feel no way, man, mi and yuh a do it so. Hey, so mi fi seh to him before mi call him? Call him. Tell him seh yuh wake up, a just him deh pon yuh mind. Yuh nuh know wah happen. But from wah day yuh just a think bout him, but yuh never waan jump inna no relationship. Yuh know seh him like yuh. Yuh just continue flirt wid him, play wid him feelings. Get inna yuh head. Then eventually tell him seh, yuh know seh though, I'm kinda hungry. Mi eat from morning, and so I go from deh so. See, first start off small, get one likkle money from him first. Get it bigger, test di limit dem and see how much yuh can get off a him. Cause mi know seh yuh have money, yuh know. Yuh answer mi, a nervous, a nervous. No, yuh number ring, mi nuh waan deh talk to yuh and yuh go answer. Can't hear nothing, man. Mi haffi tek program. Just believe inna mi, I seh to yuh, sweetheart. Put it pon speaker, mi see seh it a ring. It a ring, man. This man haffi long fi answer fi yuh phone. Mi nah get him. Gi mi some time. Maybe after mi done wid do dis here, mi call him back. Alright. Watch out, don't catch some here. Alright. Yo, yuh haffi call back dem man deh, cause hungry a tek mi now. Dial up yuh number fast. Yuh sound like a baddie a come bad mi up so. Babe, I would never bad yuh up. I never do dat. See answer deh, see answer deh. Hello? Wah happen? Yuh nuh hear mi? Yeah, yuh hear mi now? What's up? Yeah, yuh know seh mi wake up dis morning and mi mind just deh pon yuh, just deh pon yuh. Like, mi nuh know, like, mi just deh think bout yuh. Mi nuh know wah gwaan, mi just a think bout yuh. And mi deh here and mi a seh, yuh know seh di bwoy did seh him like mi. And mi did inna play like mi and play hard, but mi feel like mi waan give it a try now. So, wah yuh think bout dat? Of course, mi nah cap. Wah yuh mean by mi nuh have a problem? Yeah, mi can come look fi yuh sometime. Mi nuh have a problem wid dat. But wah mi a seh now? Get to it, boy. Tell di man seh yuh want something. Hello. Yeah. Yeah, but mi nuh, no, mi nuh eat nothing from morning. Yuh a go send mi something? Alright, mi a go send yuh account fi send inna here. Yeah. Alright. Yeah. Mi go call yuh back when yuh send it, I'ma collect it. Mi call yuh back. Alright. Yeah, same to yuh. Yuh can't be so jumpy, yuh haffi wait. Come on, yuh a tell di man seh yuh waan mek him man link yuh. At him get a dollar and yuh waan man link yuh. Come like yuh a go. Come on, mi hungry, man. Come go collect yuh money. Di money nuh send yet, so wah mi tell yuh? Yuh nuh Apple Pay? Mi gi mi account number already, mi account number. See yuh miserable, yuh see yuh pretty when yuh vex. See yuh pretty when yuh vex. Lef mi alone. Lef yuh know alone. Do wah mi tell yuh. Yuh see, yuh nuh waan work, and mi haffi work fi it two a wi. Put idea inna yuh likkle pretty brain. What's up, what's up? What is that? Come on. Mi nuh know wah yuh a do, yuh know. A cup mi get, yuh know. Ah, dat good. Yuh good though? Yeah. Wah gwaan pon di road? Same thing as usual, yuh know seh di road kinda hot like dat. Mi just pass couple police out deh so turn up out. Waan see how dem a watch mi a come in. Mi a seh, wah dem police a watch mi fah? Wonder if dem find out seh mi and yuh a link. Yeah, no, no, man. But weh mi a seh now, sweetheart? Hello? Yeah. Half 18 when? Ah, who a carry down? Alright. Alright. So mi have some, a shipment a come down. Right, and somebody just come bout everything clear. Because we a try battle wid some people, but we win a corner, so nuh worry bout dat. So we go gwaan now. We haffi a lay low, yuh know, still. Yuh know what I mean? So, mi have some errands fi run. I have a new catty. Yeah. So, some likkle errands fi run from time to time. She a go through separation. So, mi call Five go deliver, drop off some things. And get it. Yuh know what I mean? No, still, yuh know, mi nah cut yuh, yuh know. Mi have a piece a food weh mi did collect from my bwoy fi gi yuh, yuh know. Yuh want it, yuh know? Put it inna mi account. Alright. Mi nuh too want, but dem catch, if dem catch up pon mi, mi nuh want see mi so much excess cash round. Yeah. But dem inna mi account dem. Yuh know what I mean? One a di time dem, yuh know, mi a look bout yuh visa, Cayman. Cause mi waan go over deh, go fix up one nice likkle account fi business, and we have di money over deh so. Yuh know what I'm saying? Dat mean seh even when dem catch we yah so, we have di money a high places. Cause dem cyaan study mi, yuh know. Cause mi seh mi a woman, dem cyaan feel seh a man a gi mi money and Yeah, dem cyaan study mi. Yeah, man. Yeah, yuh know di ropes. Yeah, of course, remember seh a yuh teach mi again, yuh know. A yuh mek mi deh which part mi deh right now, yuh know. So mi haffi give thanks to yuh. Nuh worry yuhself now. Weh mi want yuh do now, mi want yuh send off one money. To di said woman weh yuh tell Yeah, mi a text yuh di thing, and yuh go drop off. Just go down mi place now. Alright, when mi go down deh now? Yeah, go down deh now. Alright. Mi go text yuh right now by telephone. Alright. I just send off and she get it. And yuh come back. Come back, right back. Yeah, mi have some things fi deal wid different, but deal wid dat first. No issue. I look like dat one a hungry. Alright. Alright. Go back out a door still. Cause money, money done. See, senior. Come on in, come collect it. Mi haffi tek up di card. At di door, wait for mi. While yuh a collect it, go just collect something inna town fi it set time. How yuh feel so? Come woulda eat one burger, yuh know. Come on. Princess, I go pon di road, eh? Yuh do? I link up wid dog dem. So yuh can't stay and spend di day wid mi? Babes, look how every day mi deh a spend time wid yuh. Mi a go pon di road and try mek some money wid di dog dem. But seh even though Diamond deh send yuh a piece a money, a nuh really my style dat, yuh know, so mi still haffi go out and a hunt every day. Man. So mek yuh seh it's like a vex. Might not even a look pon mi, want yuh. Yuh can go on, yuh good. Spill now. Spill now. Watch out, tell her weh yuh do. Call Diamond di set time. And see if yuh can get one next piece a money. Mi nah call him. Wah mek yuh nah call him? Man, when yuh gwaan so, yuh fi stop overdo things. When di man send money now yesterday, stop overdo things, man. So, all money mi a go hunt pon di road today. Aye. Man, yuh nah talk to mi like yuh happy. Take care. See yuh friend, yeah, see yuh friend, yuh can go and spend some time wid her. Soon come. Yeah, right. That's why it's good. Let me go. Soon come. Yeah. Alright, pray. Come in. Yeah, man, everything good? Yeah. Soon fall back in here. So, wah gwaan? Yeah, a gwaan normal. I'm just deh boring. Place just boring. Mi seh, girl, yuh think yuh right fi yuh man a tell yuh seh fi call one bwoy weh a look yuh and mek him gi yuh money? Yuh think dat right? No. Mi think him fi go look work or something. No. It's not the fact I seh look work, a things slow. Mi understand seh things slow. Because memba seh him did a work, so things kinda slow now. But what mi a try fi seh is, him just come out a di blues a seh him nuh have no money and mi haffi go do something. So mi a seh mi nah work, and yuh know seh mi nah work. Mi nuh like, mi nuh waan do no work fi nobody unless a mi own business. So it's like mi fi call di nigga weh did seh him like mi. So it's like mi nuh understand, like him just come out a di blues, and then it's not like him a bad mi up, like him a bad mi up fi talk to di nigga, fi tell di nigga seh yeah, mi want him and this and that. Mi nuh know. That sounds strange. Mi just a meds him still, just a pray. That's strange, man. A so it go, girl. So how yuh and life? How life a treat yuh? Man, yuh know what I want. Yuh look stressed. Right now, a day mi go pon di road. Not mi party from last week. And mi want sleep. So what yuh seh mi do want know? Yuh nuh understand? Alright, meet one boy and every day him a carry mi go a party. Like, mi nuh have no rest a rest. But yuh deh go, so basically yuh waan go. Yeah. If yuh turn to him and seh, "Mi nah come nowhere, yuh know, G," and yuh stay a yuh yard and mek him alone go, maybe him go waan tired a going out by himself, so him go waan stay with yuh. Yuh deh go, so him go feel like yuh uphold with everything weh him a do. No, him go seh a man mi have a yard. That's why mi waan stay. So if yuh feel like a man mi have a yard, stay a yard with mi then. Simple, tell him that. Mi want mi do everywhere in there. But one thing, yuh know, my man gone a road nuff time lef mi. And mi deh yah, mi siddung. My man nuh watch mi and accuse mi none at all. But yuh haffi know weh yuh a do still, girl. 'Cause this one bag a rum drinking nah go nowhere. So yuh must know weh yuh a do. Anyways, hold on, mi call a boy yah. Yuh man, if yuh ask him money, mi call him. Hello? Put it back, back here. Hello? Yeah, weh yuh deh then? Mi deh yah, yuh know. Thanks fi something weh yuh send mi yesterday, yuh hear? No problem, man. Everything good, man. Yeah, mi really appreciate and it help mi out a lot. 'Cause mi get fi buy some food stuff. So, weh yuh deh pon? Well, there's plenty more where that come from. Mi deh pon the road, yuh know, do some business transaction, yuh know. Oh, as mi seh, mi tek yuh serious now. Yuh hear, mi interested inna yuh, so yuh know yuh have a likkle responsibility fi some woman or something. Yuh have some responsibility fi woman or something. So yuh know yuh haffi go tek some responsibility fi mi and thing. Yuh know, worse yuh have a thick body and. Long as just call the man and know wah gwaan. Okay. So when yuh can send mi something again so mi can buy some more supermarket things? When the time right, man, just tell mi when yuh want it. I mean, mi secretary or somebody send the money to yuh, yuh hear? Alright. Some big transaction. Mi nah come down that side fi a while, yeah. Alright. When mi come, the time ready, yuh know? Alright, no problem. Alright, just let mi know. Yuh rent pay already? Mi nuh, no, mi rent nuh pay yet. Yeah, just let mi know wah gwaan. Alright. When the landlord check yuh, just mek him contact mi. Alright. Yeah, no problem. Alright. Mi tell yuh seh yuh a do things too fast. Yuh need fi tek yuh time. Wah yuh a go do now? Mi a go mek yuh contact mi and the landlord. Mi owe 3 month rent. Kiki. No, yuh know, use a brain. Go, yuh know. Yuh get company. Alright, later, friend. Yeah, just link mi tomorrow. Alright. So stop move so speedy, man. And look wah mi a do. Mi go a school, yuh know. Listen to mi and stop hug mi up. Yuh nuh like when mi hug yuh? Listen to mi. Every time mi fi talk to yuh, yuh waan hug mi up. Yuh nuh like when mi hug yuh? Yuh deh come in and yuh deh sing and yuh nuh know wah mi deh do in yah. So fi him did hear yuh, yuh lose the chance fi scam somebody. Mi nuh have no bredda yah, yuh know that. Mi a yuh sick bredda. So wah yuh haffi do now is just tek the number and call as mi landlord. Nah, mi a deal wid dat. And deal wid it. Dat mi a deal wid. Alright. And don't overdo it. But no 6 month rent, 5 month, nuh overdo it. Oh, gosh. 3 month or 2 month. Babes, just calm down. Anyways, mi come back and seh, bwoy, mi haffi spend some time wid mi wife. 'Cause mi see yuh did vex. I mean, I really like dat. After yuh spend so long pon road, no, yuh just waan come back fi spend some time wid mi. It doesn't, it can't deal wid something. So mi a seh, it just mek sense mi fall back just fi see yuh, yuh see mi? A nuh time yuh come fi spend wid mi, den a true yuh dogs dem busy mek yuh come. But mi carry something fi yuh. Wah yuh carry fi mi? Mi carry myself. Mi tired a yuhself. Every minute yuh come back. Every minute yuh come back, yuh carry yuhself. Yuh nuh feel like yuh woman deserve something? Bredda, look how long mi deh yah a provide fi yuh. Di one time season slow and mi can't. Mi always a provide fi yuh too. Mi can't remember dat. Mi can't remember dat. When last yuh buy mi one credit? When last yuh buy mi one credit? Last week. So yuh start text likkle Margo gyal and nuh have time fi buy mi. Text Margo gyal? Yuh see no Margo gyal on mi phone? Yes. Yuh nuh see nothing. Yuh can run through mi phone right now. Whatever. So, we nah go argue bout dis. Come, mi put him man number inna yuh phone. Hey, don't mek nobody hear seh yuh put man number inna mi phone. Mi tell yuh dat. Stop it nice. So mi can call him now? No, yuh mad? When mi call him? Tomorrow. Alright. Cause if mi can, so landlord link mi tomorrow. So when dem link mi today, mi tell him seh tomorrow yuh a call him. So. Alright. Yuh see every dog has big giant. So I'm here, yuh just look stressed. Mi nuh stress, mi deh a gwaan easy. Mi just did a talk to mi friend, and yuh just come and mek we conversation cut. Just No, no, yuh see yuh waan chat to. Yuh nuh gone lef mi. Gone to yuh friend, so mi did deh wid my friend. And mi come back now. Yuh friend coulda stay still, no problem. So yeah, move so. Dat's what mi want, nuh true? A dat yuh want, man? A dat. Kiki. Yeah, wah happen? Mi deh. Weh mi deh a stress bout, mi broke yuh friend. Want a money, darling. So I pray, yuh nuh money can lend mi. Just money fi pay Wi-Fi bill mi have. Yuh can lend mi, yuh need fi send mi some money, yuh know, but I deal wid something first. So yuh coulda lend mi, mi just mek yuh get it back. No, mi lend it. Mi lend it, girl, a mi internet bill. Mi mek yuh get it back, man. 6 grand. Mi mek yuh get it back. So yuh deh pon differently. Just dat mi come pon di road fi go home though. Girl, mi haffi cuss off di bwoy. Can't go pon di road too much time. Deh drain fi mi energy. Bredda, mi nuh know wah mi do fi mi man right now. Yuh see, true yuh know seh mi have a nigga a send mi money. It like him nuh want we cook again. Be a KFC, Burger King and Popeyes and dem something dem want and big food. Him nuh want cook. Him see seh things slow, him did even try go look work, him did even try go pon 1 day, 2 day, 3 day site work, nothing. Him just lie down so and gone pon di road, gone pon di road wid him friend dem, spend money, come in, drink, sleep, eat, and get up back and gone again. Mi nuh used to him so, 'cause I never see him stay. Yuh haffi talk to him bout dat. Mi a go talk to him, of course. A more time seh him even find something do, 'cause mi nuh want no man nah kill mi fi him. So mi nah tek no man money and mind him and him man dem come kill mi, 'cause dem nah go kill him, yuh know. Yuh haffi talk to him bout it. Ask, roll one prank pon him and seh, suppose di man Mi nah hold no prank pon him. Mi deh tell him plain and straight how things go. Mi a tell him plain and straight. I ask him seh, suppose di bwoy, suppose di man see yuh pon di road and Mi nah ask him nothing. Mi deh tell him, mi nuh seh, yuh come like yuh nuh understand mi. Mi not going to ask him anything. Mi deh go tell him what is what. And mi nuh go come in and hug mi up when mi a chat and rub mi down when mi a chat, 'cause him nuh want mi chat. But mi know him have a next guest coming too. Hello. Hi, Pri. Mi need fi talk. Hello. Wah wi a talk bout now? Later, yeah. Yuh see a gwaan now. Crazy. Hold on deh. Imagine yuh seh things so, right? 'Cause mi did deh pon di joke, don't rub mi down. 'Cause your style, when mi a talk, yuh waan rub down. Like this. So mi tap yuh nice. So keep yuh hand here so and talk to mi. Mi realize seh, alright, normally when you're not working, like on your day off and stuff, when yuh used to work, if yuh get day off, yuh nuh normally waan tan a yard. Yuh normally waan go pon one site work pon yuh day off. Yuh nuh stay a yard, yuh nuh idle. So mi nuh understand how things gone slow now and yuh waan idle deh pon road wid friend, drink, nyam, sleep. And mi understand seh from di man a send yuh money, yuh didn't even waan wi cook again. A bake burger, KFC, weh yuh want? Mi nuh understand yuh. And guess what now? Mi nah deh tek tek him man money, mek him man feel like a money alone mi want. Because when him man see mi a road, him nah dare nuh waan mi go do something. Yeah. Yuh need fi step up yuh game. Alright, alright. Yuh seh something, mi seh something now. Di 3 year weh mi and yuh deh, fi 2 year, none out a dat time deh, yuh never work, yuh never provide a dollar. Everything mi gi yuh. But mi never as a man, yuh know, yuh a mi man. And as a man, dat nuh mean when mi deh open mi foot gi yuh, dat nuh mean yuh supposed to gi mi anything mi want. Woman fi independent. And then di next thing too, woman fi independent. Weh yuh mean by mi did a live before yuh come here? And yuh a live said way. Exactly. When mi deh so weh mi deh try fi tell yuh seh, yuh know, if yuh were a good man, yuh woulda deh tell mi fi con no other man. What yuh mean? What if di man hold mi down and gi mi some fuck? God. What yuh mean if mi were a good man? What if a man hold mi and gi mi some sex? What yuh mean if mi did a good man? What if di man hold mi and give mi some sex? All a dem 3 year deh nuh mean nothing to yuh. 1 week. 1 week mi just a try. Want mi to when mi used to get money from mi mother overseas and yuh used to spend out di money too. Spend out which money? Stop behave like mama man and talk weh yuh do fi mi. Stop behave like mama man and talk weh yuh do fi mi. Dem do fi yuh. And yuh bring up here and seh mi nah. Yeah, mi a bring up something fi yuh seh now, I know seh yuh used to stay. So things gone slow now, dat nuh mean seh yuh fi use di man money weh him a send wi fi go pon road, go drink rum wid yuh friend dem and buy big food. Mi can nyam tin mackerel and rice same way like weh yuh know. Eat tin mackerel and rice same way like weh yuh used to do. Mi never ask, nobody nuh ask mi no question. Yeah, ask yuh, mi nuh know when mi deh pon road. Eat tin mackerel and rice and bread and butter like weh wi used to do, and stop behave like yuh waan buy burger, KFC and things every day, 'cause dat don't mek no sense. Bredda, mi all cut yuh argument too, yuh know, 'cause yuh nuh know weh mi deh pon road a do. Yuh nuh know if mi a hustle. Yuh nuh know weh mi a do. Yuh nuh know weh mi friend dem a do. Neither. All mi a provide. People deh see yuh deh a road. People deh see yuh a road. Anything dem see and tell. If di things dem weh people see yuh a do and tell mi, and mi never bring back. Weh mi a do? Stay inna mi Ross house. That's all mi do. Yuh see, yuh listen to people instead of mi. Tell her, mi a love beer, yuh know. Mi ain't no argument wid yuh neither. Yuh nuh gwaan? Mi ain't no argument wid yuh. Go on. Yeah, man. Yeah, who call fi yuh boy? A yuh fi call him. I give him a ring now. I can't figure should I call him. Yuh know, I give dog sometime. What yuh mean? Yuh start think wise now. Burn it down. When mi start think wise? Or if a fire. What yuh mean mi start think wise? Yeah, because yuh always gonna jump and call him. So when I come here, him nuh love answer phone neither, yuh know. Sometimes him busy, man. Yeah, him coulda do fi busy so. Remember seh him working and him business dem. Yuh haffi check. When yuh check him pon di business, yuh haffi go check him pon di business. Yeah. And yuh have him workers dem fi pay off today. No, this a man a phone. Mi a see him a get this a man a phone. I'm gonna try ring him again still. What kind of business yuh have? I maybe true yuh have a number. Yuh have a look at business. I'll see answer ya. Hello? Yes, good morning. Is this Mr. Bunny Down? Yes, my name is Ted. Ted White, yes. Yes, I heard that I should give you a call. I'm Miss Kiki's landlord. Yeah, she currently owes 3 months' worth of rent. It's 30,000 a month, so that would equate to 90,000. Oh, that's no problem? You're gonna send 20 more for goodwill? Alright, yes. No problem. Okay. I'm gonna send you my information and my account number. Alright, bun it down, bun it down fi true. That's almost 20 grand extra. Bun it down fi true. Bun it down fi true, man. So anyways, what yuh up to? Yeah, normal. Yo, mi just seh mi a lef out a house and come here so come breeze out and mi can't bother. Mi nuh like mi a fuss. That's why yuh fi do di right thing. And yuh fi do di right thing. Yuh fi do di right thing. Yuh fi do di right thing. Wait, man. Mi deh yah normal and a gwaan good fi yuh. Di right thing is to stop tiff di man money. Di right thing is fi go look a work. No one can work. Yuh fi go look a work. So wah yuh think mi a do? Yuh think mi just deh yah siddung every day? Yuh nuh know wah mi a do pon road, a dat mi a tell yuh. Weh a mi people a go in. But yuh a do things pon road and nuh come in wid dollar. So yuh fi a hustle. So, a nuh every day hustling nice. But yuh nuh come in wid dollar no time. From yuh stop work, yuh stop come in, yuh nuh come in wid dollar. So how much yuh come in wid from? So one likkle $100. From mi, at least mi still a provide. Tell her, tell her, tell her. A cut di argument. Just know seh mi a provide. Weh? Soon start provide back. Mi a do it fi 2 years straight, and nothing if yuh do it fi 1, 2 week, yuh know, man. But di dog seh him must send off money still. So weh yuh seh a pree inna di day, man? No, mi just deh. Burger King. Mi nuh want no burger, mi nuh want no Popeyes. Mi nuh want it. Go learn fi cook. Who nuh learn fi cook? Mi know seh yuh can cook, but mi a tell yuh fi start cook now. Tin mackerel and rice, dat mi want. No, a nuh mackerel and rice. Well, a dat yuh used to nyam, a dat a di national dish. Yuh see how mi used to maga, now yuh a see mi chest. Asha. Yeah, nyam back tin mackerel and rice. A suffer yuh want mi suffer. So yuh see it, a mi gain yuh weight. Who gain who weight? Girl, a my money yuh use and cook. But mi nah chat bout yuh nuh seh, yuh nuh seh yuh put a mackerel, yuh wait, a nuh mackerel cause dat. A burger dem, and a mi cause dat. Mi mek yuh get nyam burger. So yuh seh mi never mek yuh nyam burger? Once a while, only pon Friday when yuh nuh cook. It nuh matter. Yuh know how much people wish dem coulda nyam burger pon Friday? And yuh nyam burger every day when mi start provide though. Yuh see difference? And yuh a complain bout it. Mi a go inna house go watch TV, yuh know. Yuh a Mi nah come. Why mi nah come? Cause mi a siddung yah so and breeze out. Come on. Alright, come on. Yo, Bossy. Yuh nuh know wah gwaan? Yuh know mi buy same fat gyal man weh yuh a send di money. Yeah man, Kiki, she same one. Yuh nuh know seh mi always feel seh a gyal deh nuh really no Bossy. Yuh know seh mi trail di gyal and mi go ketch him inna house wid man. Yes, Bossy. Mi sure, mi sure. Bossy, mi a tell yuh seh, yo, yuh haffi go stop send dat di gyal deh money, yuh know. Because like him a spend di money pon man, mi see him like a something him buy present, and mi did even get fi Tandelan because yuh know seh mi nuh want dem see mi, Bossy. Mi out a front a yard right now. Listen mi, Bossy. Yuh see, if anything go down, mi know which part dem live, right? So yuh know seh fi wi bwoy, mi and fi mi bwoy can come round yah. Boss, mi seh mi sure a she, same fat gyal weh always a send di money. Mi nuh see a long time dat di gyal deh a tek yuh fi idiot. Bossy, a lef mi a go lef right now, yuh know. When mi come up, mi and yuh talk. A gyal nuh even know weh him a deal wid, yuh know. Inna house wid man. Mi seh mi a call di bwoy from morning and him nah. Mi will ever try, him a try fi tell mi. If yuh see him a try fi tell mi, watch mi a go. Watch mi. Yeah, I do for them. Yuh just watch mi, nuh siddung and watch mi do so. And back mi. Alright. Yuh see a lot, yuh know. Yes, social media, yuh know it's a girl Kiki. I'ma come here fi tell unu seh dis bwoy a try style mi when a mi haffi style him, because him been a send mi money fi mi and mi man. Yeah, see mi man yah. Him been a send mi money fi mi and mi man. And every time him send mi money, a mi man spend it. Yeah. So bwoy, a yuh look like di fool, not mi. 'Cause when yuh send mi di money, a mi man spend it. Don't, girl? Yes, girl. Yes, girl. A be a burger and KFC when yuh want yuh money, bwoy. And mi never want yuh. Yuh see it, yuh never see mi drawers. Yuh never see mi drawers yet. Yuh never see mi drawers yet. Yuh never see mi drawers. Fire, how yuh feel? How yuh feel, Fire? How yuh feel? Yuh send mi money, and mi man nyam it, wi eat it, and yuh never see mi drawers. Yeah. One peanut. So, them, girl. Yeah, girl. So, yuh know, a one Kiki badness. And mi a send this round pon social media. So anytime yuh ready, and yuh see it, yuh comment. Yes. Say word, girl. Chip Glock now. Fully one peanut crunch badness. Yes. One, one, one. And we nuh afraid of no bwoy, no, 'cause we AC fast. Like this one. I have to cut off the last part. Yeah, mi a cut it off. So yuh seh dog a style? Yes, 'cause him nah answer. Yuh know how long mi a call him? Girl. Yuh brave, man. Yes. Brave. Brave, man. Tell him seh no man to yuh woman. No bwoy. 'Cause we nuh afraid. No time. Yes. But fi true. No brave. Yes. So, see mi man yah? A my man this. So fire, yuh need to step aside and go on side. We get what we want already. So, all yuh come go on like yuh nuh want talk to we. And we first never want talk to we, just want a little dividend. Right. Bye. Right. So yuh gonna really post that then? Yes. I post on TikTok. Yes, on Facebook and everything. Dem want tell yuh a new sound. Yes, yuh nuh brave. Yuh brave too, yuh in there. That's my voice in the middle of my video. Yeah, boy, your girl, your girl, yes. Girl, yeah, my friend all the time. Yuh in there, man. Yes. I'm a friend, so mi haffi back him. No bwoy can come and try. No time. No bwoy, no time. None. No time. But yuh know seh mi a pray fi go beach to come down with it. Of course. We can go later. Skinny dip. Nah, man. That is it. Go change car right now. Ready, mi ready fi go beach, yuh know. So when unu ready, unu forward. But mi go look forward. Even night. Come on, it boring. Yo, mi a tell yuh, everything good, man. So yeah, man, that a work out. So everything good with your shipment, though. Ah, yeah, we talk about that, though. Yeah, come, come. We talk about that. Alright. Weh yuh do? Actually, yuh know weh mi just a scroll pon social media and buck up on. Weh yuh buck up on? Yuh know the same girl deh weh yuh a try help, watch her. Media, yuh know it's a girl Kiki. The same girl, yeah. Mi tell unu seh, this bwoy a try style mi when a mi haffi style him because him been a send mi money fi mi and my man. Yes, my money, yeah. Him been a send mi money fi mi and my man. And every time him send mi money, a my man spend it. Yeah. Yeah. So bwoy, and yuh gonna do the fool. Yeah, yeah. I'm gonna send mi the money, and my man spend it, don't, girl. Yes, girl, I'm your girl. I think I saw, I can see them. Mi look like yuh want next posse deh or something. Alright, yuh know what yuh do? Nobody get yuhself mix up in this. Mi nah send up on a mission. Mi want yuh go link Jota, right? And show Jota the video to see dem, who dem look like. And carry him go show dem part dem deh. Come out yuh call mi and tell mi seh yuh know part dem deh, yuh know. Yeah. So, carry Jota go show, no, go show him who part dem deh. Boss, mi can't believe seh, look how yuh a try help the girl, man. Eh? And I really seh girl come pon social media, call up yuh name. Mek Jota know seh we want back every money weh mi send go to her. Every money. Every, 'cause yuh know yuh have receipt dem. Mi have dem. Boss, weh yuh think mi nuh left mi purse? Alright, so, everything inna yah so fi yuh. So yuh add up here and give Jota the total how much money he must pull back from dem. Yuh see, if dem nuh have money pon dem, put dem to work. Mek dem work and mek back the money, but do not tell him do not come back to get to mi unless him get the whole of dem money from dem. By all means. Can't believe this. Him get the money out of it. Hmm? Alright? Do that, man. Everything good. Boss, mi hope yuh nuh feel no way still. No, no. We never, we won't get back the money. Alright. No, anything yuh tally up, put a percentage pon it. Alright. Boss, and that's why mi know seh mi, put a percentage pon it. Alright. And while yuh talk, run dem down, yuh try find out each of dem parent. Especially the one that take money, find him mother or him father. Somebody fi him, so just in case she run off, when yuh find her, we Jota, we give yuh grand Jota the information to find somebody fi him. No problem. Alright, do that. No problem. Alright. Yo, Jota. Yuh know seh mi have a mission fi go crush right now. Weh yuh do? Yuh know seh, I'm sure, yuh know seh same gyal weh Bossy always a send the money go give. The gyal deh pon media, same girl deh, see that. Yuh memba same girl deh weh Bossy always a send money go give? Same girl deh pon media, miss Bossy or Ray and this and that, yuh know. Yuh see how people ungrateful and wicked? Yeah, right now we wi haffi go grow round deh. So who dat bwoy deh inna di video? Him man, all him haffi go get brush now. All dis a bwoy haffi go get brush now, memba mi tell yuh. Look yah, and den mi haffi go grow round deh, and mi a show yuh house which part di gyal dem deh, but mi nah go tan deh, yuh see mi, cause boss seh him nuh want mi pon di mission yah. And mi a go calculate up every money weh dis a gyal yah tek from boss yah, yuh collect it from him, yuh hear mi seh? Every money, mi have receipt dem inna mi bag. So pon di way when wi a go round deh, mi just tell yuh di dirt. Mi a show yuh house. Come on. Hurry up. Mi a tell yuh, nuff a dem bwoy not even ready yet fi dis type a league. I can't leave people like him. But different from all a dat. Yuh know seh mi and Medzi, yuh shouldn't cut off yuh nigga. Cause right now, wi coulda have a money inna di day, yuh know. Right now, wi coulda have a money inna di day, I'm not telling yuh lie. But dat true, dat's why mi nuh come and ask yuh if yuh seh Unu know mi. Unu nuh up wid it too. Why yuh can't talk? Yuh know, fi back yuh up, man, mi nah go this. How is it? How is it? Oh, wow. Mi friend. See this bad, yuh know. Charge yuh, yuh. One bad gyal, Kiki. How yuh? Oh, sit down, sit down, listen. Yuh mean sit down? Weh yuh come inna mi place? How this? Yuh know who mi? Weh yuh a do inna mi place, Chargy? A fire send mi, yuh hear dat? So wah dat mean? Sit down deh so, man. Bwoy, weh yuh feel like? Yo, come out a mi place. Mi tell yuh dis. Yuh hear? Cause probably unu not even. Sit down now. Mi not even inna argument wid him. Yuh hear dat? Probably him not even know. Yuh know who mi, youth? Yuh know who mi be? Stop mi noise, man. Let mi tell yuh dis. Yuh see all a money weh unu tek up, all a money. Yuh hear dat? Fire want back him money. All a it. Him nuh tek up no money. Nuh him send him money. Listen mi. Listen mi. All a it. Yuh hear weh mi seh? All a it right now. A gi him money, yuh know. But name rob Fire, yuh know. Mi tell yuh dat, yuh know. But name rob Fire, yuh know. Yo, a matter of fact. Yuh look pon mi so. Yo, how yuh do, Chargy? You, oi, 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 oi. Easy yuhself, man. Mi seh, all a it, now. Alright. Yuh hear mi seh? Yeah, mi wonder if yuh hear weh mi seh. All a it, now. Or else yuh nuh come wid mi. If yuh nuh, weh money deh? Weh money? Nuh have no money. Yo, wi nuh have money, yuh know. Wi nuh have money right now, yuh know. Wi can do something else. Yeah, man, yeah, man, unu come then, man. Come. Come on, man. Yeah, dat wi a go do, work it out then, no. Come in, man. Come, man. Come on, no, man. Come in now. One bag a long time, yuh know, man. Come on, man. I wonder the youth a talk by the way, God. Come on, what is that? Wonder if I see it get in you, in my head. Come in, man. I wish I can. Come in. Yuh must think a joke, man, a mi. Yo. Yo. This is the first thing wi wanna do. First thing. Wash off the van yah. Wash off what? Mi nah do dat, yuh know. Yo, mi nuh want nobody gi mi no talk, yuh know. No talk right yah now. Yuh hear mi seh? Yuh go over deh so fi dat wall and stretch it cross. Yuh start wash di van. Yuh hear mi a tell yuh? Mi nuh need no bag a chatting thing wid yuh. Yuh hear mi seh? Look right deh so yuh see one rag too. And one bucket. Yuh come talk bout yuh nah wash it. Ah, weh money deh if yuh nah wash it? Yo, yuh hear mi? Mi nuh inna no chatting thing. Shoot cross di house. Shoot it on there, so. Oi, oi, oi. Bother wid dat, man. Hold this. Pass di bucket first. And di rag. Listen, mi a idiot, man. Yuh nuh come chat chat like, yuh chat chat like, weh yuh feel like seh? Yo, see it yah, man. Turn on di hose. Turn on di hose and come back round yah so. Yuh know, couldn't want ramp wid people money and gwaan like seh. Mi shoulda all rake up all di place too. Yeah, 'cause next thing unu a go do a paint deh so. Next thing unu a go do a paint deh so. Yuh hear mi seh? Yuh gwaan gi mi chatting and feel like seh mi nuh chatting thing, yuh hear? Yeah, man, start wash, man. Start wash. Come start wash now, man. So weh mi haffi dry off today? Start wash, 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 man, wash. So weh soap deh? Yeah, wash. Wash, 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 wash. Yeah, then. Alright, go back round deh and gi mi length. Tired. Go back round deh and gi mi length pon di road. Spray. Weh yuh a do? Spray. Yuh go pass, gi mi length pon di hose dem. Wash. Yo, tek a turn off a dis one. No, mi hold it more. Hold it more. Come. Yeah, man, see length deh pon di hose now. Yeah, man, wash, wash. So she nah do nothing. Yo, I will, we take it. Spray pon di top too, man. Spray pon di top too. So she nah do nothing. A bare burger she buy wid di money, yuh know. Yeah, man, I'm going to Wash, wash, man, wash, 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 man, wash. No, no joke thing wid yuh, no. Come, go down deh and wash, wash. Yeah, bossy. Come. Yeah, man, mi have dem under control, man. Yeah, man, yeah, man, dem deh pon di work now, man. Mi nah joke thing wid dem, man. 'Cause yuh see how di bwoy gwaan like him tough, yuh know. Bwoy, how di bwoy gwaan like him tough, but watch weh mi a do. Watch out. Dem run gone. Hold on, hold on deh. Weh wi a do? Weh wi a do? Weh wi a do? Bwoy, go back round a yard and don't come out. Mi wake up like a idiot. If yuh man so brave fi walk inna wi house, yuh know what's supposed to the side first place, yuh know. So weh wi a go do? Weh wi a go do? Yuh can't, yuh nuh waan come up off mi yard? No, yuh mad. Look how near yuh live. Look how near yuh live to fi mi yard. No, yuh live too. Nice same community. Weh wi a go do? Alright, tell her. Yeah, I'm sure that we can take. Mi have one house. Wi nuh haffi hurry up, yuh know. Hold on now. Get on di best of man, wi deh run wi down. Stone mi a seh no, mi have one house over deh so. Over di other community. But some people lef mi in charge. Mi not even know some slang. Dem soon come from foreign. But right now, mi nuh matter dat. Mi even a tell dem, wi haffi go over deh so and go and build. So come now, come now, wi nuh go over deh wid her. Come, come. Can't come out, yuh know. Wi haffi go stay in. Wi nuh have clothes, wi nuh have nothing, wi nuh have money, wi nuh have nothing. Hello. She seh thing, I seh mi nuh waan inna dis one, yuh know. Well, yuh should know mi brother dem. That's what mi see. But tell her wah go on. Yuh know she never knew no man. Can I, man, yuh haffi tell di man dat. Mi alone can't mek it fall. What are we inna dis? Yuh know wah go on. No, mi not to get mi no money. Not the artist. Chat, chat, chat. Yuh a go on still. Wi a go and build off over here so. Yuh see di people yah know seh mi deh yah so. And a few place so. Di place govern still, but wi nuh have no clothes, wi nuh have no money. So what wi can do? Wi can't do nothing. Wi haffi go tek time and go over yard. Not today, not today, not today. Not me. Di whole a wi haffi go over yard and check. Not me. No, yuh nah mek nobody hold mi again. No, but then fi hungry then. Mi nah go over deh today. One day mi a tek one turn and go over deh. A yuh cause it. Think a yuh greedy. Who, if yuh did get up and work, yuh wouldn't deh yah so. Yuh too greedy. Yuh love man money too much. If yuh did a work, yuh wouldn't deh yah so. But yuh waan tek man money. A yuh. Mi. Yuh shoulda record it when yuh seh it. Yuh remember mi did tell yuh mi friend and ask yuh if a one good man, yuh move, yuh love man money too much. Record when mi a tek yuh money. Yuh should record yuhself when di man nah give yuh no money. Yuh shoulda record yuh when yuh tell mi fi tek him man money. Yuh shoulda go learn how to record work. Yuh shoulda, yeah, I'm sitting there. Yuh shoulda go look work and top him. And dat yuh shoulda go do. A yuh. I know mi a sorry seh mi inna dis. But a yuh put him inna it. How mi put him in deh? 'Cause di man did deh, mi neither text di man nor call di man, and yuh talk bout. If I never mek him video, wi nuh inna dis, and if yuh did get up and go look work, wi nuh inna dis neither. But true, yuh waan Mi nah vex fi mind yuh. So yuh a go mind yuh, yuh mek wi inna it. No, not me. Mi and mi friend did better off and not even now chatting to yuh neither. 'Cause every time yuh come like yuh waan argument, man. Come here. A him might cause it here. Him just nuff. Who do inna dis? And waan spend man money. Come like batty man. Tell mi one time. When yuh know seh, a when yuh call mi, start, a when yuh call mi, dem run off, yuh know. By di time mi a talk, and mi have dem lock off already, yuh know. So by di time mi go so wap and a talk to yuh phone, mi nuh know if a turn mi turn mi back. By di time mi look round, none a dem nuh deh deh. Think tek weh demself. But yuh nuh know seh mi circle up, mi circle up some place still, but mi nuh see dem, yuh know. Mi a find dem, man. Yuh see one weh name Kiki? Her mother fly in from foreign, yuh know. Not even she nuh know seh her mother fly in. Mi a work, man. Mi a go find dem, man. 'Cause watch out now, no. Mi a set up a thing. Mi a set up a thing and catch him, man. Yuh hear dat? Yeah, man. Mi a go find her, man. Mi a page her mother. Yuh know seh mi nah let down yuh thing, no, man. Mi a work, man. Mi a page her mother right, right now. 'Cause when a mi haffi tek up back all di hose and lock off all di pipe and dem something. Yuh nuh worry yuhself. Mi a page dem, man. Yuh hear dat? Yuh nuh get him on now? Every time mi call mi mother, mi get her. Mi nuh know who mi a call her now and nah get her. Yuh know nobody over there yuh can call and ask him? No, mi mother. Brother, nothing. Right now, So yuh ever do this before? No. She always answer mi call dem. Always. It nuh really matter how much o'clock a night, how much o'clock a morning. She always answer mi call dem. Well, just give it some time. Just give it some time. How much more time? How much more time? She will call. 2 days now. How much more time? Yeah, getting upset now, but it's just have faith. Mother good, man. Don't worry about it. Everything alright. If she did good, mi woulda call her, she woulda at least call mi. Mother go alright. Mother go alright. Mother go alright, man. Don't worry about it. So, weh wi go get food pon di road fi eat? Yuh hungry? Any chance? Yuh hungry now? Any chance if wi go road? No chance. Yuh hungry? Yuh can get some ramen noodles and that. Like how wi kinda low when yuh catch. Can just eat that. And shop deh down deh so. Which one? Right down yuh road, as I walk, I see it. More chance and get it. Alright, do that. What do I put there? Oi. Yeah, man. Long run, short catch, man. Come here, man. Come, don't run, yuh know. Come and get on top of mi nerves now, yuh know. Any yuh run now, mi shoot yuh. Serious as a God. And memba mi tell yuh seh yuh haffi show mi rest a dem deh, yuh know. Yeah, look, walk so, man, and show mi weh rest a dem deh, man. Cause mi feel like a idiot people now ramp with. Go, yo, mi, yo, go on, go on so, man. Cause I feel like a joke thing, though. Yuh can't bother with what? Slap inna yuh head back, yuh know. Go on, go show mi weh dem deh, man. Mi feel like some man a idiot. No, yuh know like mi a look fi unu. Go on, go on, go on, inna man, I want to. Here, here. Yuh think unu can run again? Mi tell yuh this. Mi have yuh mother, yeah? And yuh seh if unu run again, mi buss one inna one a unu mouth. Cause mi get serious now, yuh know. Mek sure tell unu that, yeah? How yuh find over here? How wi find over here? Oh boy, I find long time yuh give man one bag a chatting, yuh know. Sorry, sorry. Yuh feel like a joking thing with that one. No, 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 no. Yeah, man, yo, oi. Weh mi mother deh? Weh yuh mother deh? Any a unu try, mi not even haffi use this, yuh know. Any a unu try run, mi just go over deh go put one inna her mouth, yuh know. Yuh hear mi seh now? And unu haffi do weh unu haffi do. Now, today, today. Today, today, unu a do it. Yuh hear mi seh? Yuh hear? Yuh have mi mother phone? Yuh think seh mi badness a joking thing? Mi swear seh mi badness a joking thing. Yuh believe now? Alright, run, run again. I seh mi nuh go over deh go put something inna her, 'cause yuh feel like a joke thing this. Feel like a joke thing this wid di man money. Yeah, look. Wah mi can do fi yuh free mi mother? Wah mi can do fi yuh free mi mother? Mi mother nuh inna this. Come on, come on, man. Finish do di work dem, man. Come on. Finish di work dem, man. Finish di work dem, man. Come cock up on di fan yah so. Finish di work dem, man. Easy now, easy now. A nuh mi. Easy now, what? A yuh fi get. I see yuh. Fool, nuh tek bad man thing. Just start look, look pon mi so, yuh deaf? Yuh nuh free mi mother. See wah a go free yuh mother, yeah. Give him dat phone life first. And mi nuh want nuh waste up mi thing now. And mi nah grace pon unu this time. Mek sure tell unu dat. Oh. Yo, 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 man, yuh do dat, do dat, man. Yuh see mi a help unu? See mi a help unu? Come in, man. Put di paint and do di paint, man. Yuh use di roller, man. Yuh use di roller and mek dem use di brush, man. See roller yah, man. Yuh think seh mi a laugh wid unu this time? When unu done do this, yuh think seh dat a spritz out di whole a man money? Yeah, man. Throw a paint inna fi dem bucket. Right, a so mi a siddung and watch. A come tek people fi idiot. Oi! Come off a phone, man. Come off a phone and throw paint inna yuh bucket, man. Nuh use mi thinner yet, man, until it start dry up. Come on, man, throw paint inna yuh bucket deh, man. Throw paint inna yuh bucket deh, man. Throw paint inna yuh bucket deh. A whole day yuh nah tek. Get a paintbrush. Still seh mi a move. What the fuck, unu cyaan run, yuh know, 'cause mi have unu mother. Come find out how we live. Dem a play wid man all this time. See dem deh, man. See paintbrush dem deh. Mek start, man. Carry up dat mirror deh so. Carry up dat mirror deh so and go start. Yuh, start yah so. Start yah so. Come on. Start yah so. Unu start yah so and mek him roll wid di big one. See now. Come yah so, come yah so. Come yah so, come yah so. Yuh shoulda go deh so di big roller roll. Paint, paint, paint. Mi a watch unu, man. Paint, man. Paint. Paint. Oi, start from di top. This a brush a tough, yuh know. This a brush a tough, yuh know. Use dat. Feel like unu can ramp wid people, man. Come on, man. Paint, man. Paint. Paint, man. So what else yuh have to do after? Paint, bredda. Paint. I will do a take. Mama, yuh turn off mi paint too, yuh know. Mi nuh tell yuh seh fi nuh mek it touch right deh so. Eh? Mi nuh tell yuh fi nuh mek it touch right deh so. Paint. Case no man, di girl dem actually done fi dem part. Yuh deh deh a move like a yuh a gyal. But yuh mash up mi brush too, mi a tell yuh, yuh know. Sorry, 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 sorry. Case do it and come from here, more work fi do. More work. Mi a tell yuh, yuh know, what mi do inna life fi deserve dem sitten? So unu crave man waan spend people money and a talk bout what yuh do inna life. Mi case do unu a do and Boy. girl dem done fi dem part now. Two a dem, yuh know, father, just so slap, man. Can't talk. Yo, man, yuh done now, man. Yeah, go wash mi name, but No, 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 no. I seh gwaan, 'cause yuh can't do nothing, yuh know. Can I get some water, please? Nah, man. Do weh yuh a do, man. See, actually done, bredda. One likkle street. Do weh yuh a do, man. Watch out. Turn over mi paint here. No, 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 bredda. Unu nuh done yet, yuh know. Weh she deh? Hear mi now. Yuh see yuh a step inna paint deh. Dat likkle bit a work deh cyaan do half past money, yuh know. So come, come, man, get up and come. Come. Mi have more work fi go. Come now. Come on, man, come, him done, man. Come. Come on, man. Come. Come on now. Come like yuh really waan go. Yo, gwaan, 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 man. Should be head inna paint, yeah. So wah yuh put mi inna? A yuh, yuh love man, yuh love man thing. A yuh, a yuh bring it up, a yuh. Yeah, yuh proud fi seh yuh have man burger, man money. Yuh love man money. Bum bum. Girl, I pray for the Jesus Christ. Girl, mi waan pay off this and done with it. You look like somebody a come by. Just tell dem seh, yeah, mi a sell. Like you have some, oh, you see. Boom, boom. Good night, good night. You again? Yeah, man. Jesus. Yes, I go at 9 night. A she a go this time. 'Cause yuh waan come wid yuh 2 hour, 2 hour wid yuh likkle chunk change. Yuh gwaan this time inna night. Come on, yuh have a good up body, yuh know. Yuh mi want, yuh know, mama. Weh yuh a do, man? Mi cyaan manage yuh wid yuh chunk change. Yuh haffi come better. Weh yuh a do, seh yuh sell front, yuh a man, yuh know. A bwoy. Sorry, friends, yuh know, man. Bwoy, weh yuh a seh? See, a mi a dem bodyguard. Go on over there, sir. Yo, if yuh a buy, if yuh a buy front, buy front. Yeah, she tonight. I'm tired. And about a short change, girl, yuh know. Yuh nah tell yuh 15 minutes, yeah. Yo, minute yuh come. Every minute yuh come. Every minute yuh come. Yuh come fi yuh, yuh see. But yuh want 2 hour, 2 hour, 2 hour. Yuh know that. Cyaan believe seh a dem a seh a go have mi out here. Inna a cold. Yuh talk. Mi sex and yuh collect di cum, bribe. Mi a collecting money. Mi a do bout collect cum. Come on, yo. Hold on, mi feel like somebody a call mi over deh, so mi a come. Big money, yuh know, big money, yeah. Not less than 5,000. Here we go. No, sir. Yeah, good. Remember, so we have money to pay back, yuh know, so we better make money enjoy yourself. Remember, so we nuh give no money out of it. Salt. Yeah, put it. Can't bother. If some money alright. Come here, tell him seh I got him about two. Him alright. Mi never know. Yeah, we better work on the time and want the money. And get Something nice. I'm gonna give dem an idea fi dem make a sell mango. No, yuh know, see, yuh have easy though. Yuh know, see, mi go left you when all of this done, sit down done. Actually, man, I'm a bad man. Who don't mind, 'cause yuh cross. You a cross. The best thing about me in life, you know that 3 years, and mi make yuh get so fat. Yuh did maga, and mi make yuh get so fat. Yeah, hold on. Who a hold on? You No, boss. So, gwaan, but yuh wanna know. Tell di one Kiki to come, mek she come sit right yah so and talk to mi. Yuh know what I mean? Like how dem almost, dem soon done pay back di money. But mi waan gi her a warning. After mi see her now, mi nuh waan see her again. Not waan she call her phone. Yuh know what I mean? But mi nuh waan look inna her face. Yuh know what I mean? 'Cause second time mi go see her now and mek she know something. Alright? Yeah man, just link her and carry her come. Alright. Man, come here, look active. Set up all the man. Man, dem buy one back or something, man. Man, mi well waan done pay off dis man. Hello. Joker couldn't make it tonight, no, so a mi come tonight. Anyways, what's your name, Kiki? Mi, yuh. Yeah. Boss, somebody else waan talk to yuh. Which boss? What yuh mean, which boss? How much boss about? Come with mi and step inna di car, what yuh seh? Go on, right. Come. Come with. A idiot, weh yuh man go? My girl, what yuh doing? So boss, dat boss money go speak inna face. But yuh nuh know what boss. No, a two time seh, must two time with dat lady. Yeah. Dat means seh him good time, man. Hurry up and walk up. But mi nuh know if mi have di car. No need this one. Yeah, man. Let mi see di remarks dem weh yuh pass pon social media. But right now, mi have bigger things fi fry out a world, yuh know. Mi never meant to do it. Yuh can forgive mi. Well, done forgive a long time, man. 'Cause nuff people not even know demself. Some nuh know if a day, some nuh know if a night. But anyway, yuh do weh yuh do already, and yuh cyaan tek it back. But I give yuh my money, but I a tek it back. So yuh deh near to it. Yuh know what I mean? So as soon as yuh fully pay back di money, yuh free fi do anything yuh waan fi do. Yuh and yuh friend dem. And yuh and yuh man. 'Cause I a send yuh money and a man yah use mine. Before yuh tek di money, better yuhself. A him tek weh money from mi. No, don't know. Yuh see yuh palavin pon social media seh when I send money, is yuh and yuh man deh down inna bed and spend it, and plenty time di landlord call mi and mi send mi secretary go and deal wid bills fi yuh. Before yuh try tek him money, thief him money and go up inna one likkle bar fi uplift yuhself, yuh tek it throw off pon man. So if it's dat di juice dat yuh like, yuh shall drink dat when yuh hungry and thirsty. Yuh deh pon yuh own. Alright though, mi just did waan seh dat to yuh. Dismiss. Alright, man. Go and go do weh yuh a do. But ensure seh di money go through fully. So yuh nah forgive mi? Mi nah nothing fi talk to yuh bout and forgive. Yuh know what I mean? We done, yuh done do weh yuh do already. Forgive yuhself. 'Cause a yuh blame yuhself. 'Cause some a di time, yuh know, we step pon di brake of life and then we a wonder why things come to a halt. Then yuh go blame yuhself seh a salty salt. It nuh salty salt. Just your fault dat. So anyway, yuh step pon di brake, so yuh stop. No, yuh step pon di brake, so yuh stop. I'm not inna no long chat. Run it! Go through, go through, time up. Good, boss. Come on, come on. Alright. Touch up. No, mi no man, mi nah no friend inna dis. Just do di work and low mi no man. Get back him man money and low mi no man. tell yuh, boy, Rasta work yuh and dem tired fi bumboclaat. What a feel, man. Yuh nuh feel manipulated. Mi good at now, though, man. Yuh sure? Next time, I'ma tell yuh this, man. Yuh sit down pon di whole a mi phone deh. Nuh ramp wid people things. Nuh ramp wid people money. Mek sure seh unu a move straight inna life. Cause unu coulda ramp wid di wrong man money and him not even work out nothing. Him just do weh him a do wid unu and just rape unu. Yuh gunshotted again. Cause yuh a go like yuh serious. Yuh rape. Probably him rape yuh, him rape yuh, and yuh coulda chat off yuh mouth, yuh coulda just dead too. Yuh see mi? Mi free up unu mother now, man. Everything good now, man. But nuh do dem something deh again. Yuh hear mi seh? Unu fi understand unu self. Unu a big grown up people, yuh know. Know weh unu a do, man. Yuh look pon mi. Lucky, yeah. Unu done off unu work, man. Yuh can call yuh mother and link her up fi true. Mi nah trouble unu again. But just mek sure seh unu nuh do, yo. Cause di next time nah go deh, yuh know. Cause next time I go deh, mi mek sure tell unu weh a go happen, yuh know. Everything alright now. Know weh unu a do. A yuh can't look sweet. A yuh kinda love work. A yuh look sweet. A yuh nuh love work. Yuh a sweet man. So all when we a wash di car, come like a mi waan wash di car, yo. Yes, sir, yuh a sweet man. A yuh can't sweet. Bumboclaat. 3 years a mi life. And a this mi come get. Cause yuh a sweet man. 3 years of yuh life, yuh just turn sweet man. Ah, mama man. Mi nuh argue wid him. Please call yuh mother. Mi nah call mi mother, mi just a go go down deh go look fi yuh. Worst thing weh happen to mi to bumboclaat. Yuh know what? A true. Mi a call her. Mi can follow yuh same time and then go down and mek yuh know fi mi, I go look. Mi nuh think mi look fi her. Mi hope yuh decide fi get a work off a this too, yuh know. Hello? Can't shut up. Mommy. Alright, mi a go down. Yeah, mommy, mi sorry fi all a weh mi hear. Yeah. It's just a little misunderstanding, mommy. Yeah, yuh know things do happen, but mi sorry, mi glad nothing nuh do yuh and nobody nuh harm yuh. It could be worse. Mi give God thanks. Yeah. Mi a go come look fi yuh before yuh fly out back. Alright. Yes, man. Glory be to the Most High. Give thanks to life. Yuh can hear di peenie waanie dem. Hear dem outside. Di Jamaican vibes dat. Yuh know what I mean? Yuh tek weh yuh tek and yuh go do weh yuh do, yuh know. So we a fight a war. And it's not a easy war we fight on a daily basis. Oh, good news. Couple of days from now, I'm earth strong. Yuh know what I mean? Yuh know it go. It's a milestone survive inna Jamaica when, yuh know what I mean, fi just to survive it. Yuh know what I mean? So, when yuh calculate it, yuh tek weh yuh tek and yuh go do weh yuh do. Yuh know what I mean? So, we nuh a pensive mood. Yeah, we know seh we a put in a lot of work, and it a tek weh it tek and it a do weh it do. We still have whole heap a improvement, nuff things to improve. Yuh know what I mean? But we a try survive it first. Yuh know what I mean? After we survive it, we go get better, and then we can do more. Yuh know what I mean? But yuh know it go when yuh poor. So we start it from yah so. Same way. So, anybody waan do a donation to di movements, yuh know it go, link mi. Or if yuh waan do something fi mi Earth Strong, same speed. Just mek yuh link. Yuh number go up pon di screen, same speed. Yuh know what I mean? Cause mi have some plans and I know more of mi Earth Strong, same speed. So, all a mi number one fans dem, reach out to I and I if yuh can afford it. Yeah, man. Mi have something more, mi know mi really want fi mi Earth Strong. Yuh know what I mean? So, mi good fans dem out deh, man, unu know. Reach out to I and I, let I tell yuh what I want. Cause I think that year I should be happy. Yuh know what I mean? But it's life itself, man. Mi kinda tired though, yuh can see it pon mi, cause really and truly, mi a try get enough work done. I think I have about six movie. But di thing about movies, some a di time yuh have dem and most a dem reach 50%, 60%. It tek a time fi done dem. But mi have Mi feel good within myself. I put in a lot of work, yuh know what I mean? And still a do it, yuh know what I mean? So, wi nah talk too long, but mi waan big up people dem who mek it possible from dat time till dis time. Wi haffi start from Damian, yuh know what I mean? Wi haffi start from, there's so much people, yuh know. But some a dem, oh, Empress G is a main person too, yuh know what I mean? Den all a di producer dem from Juice, yuh know what I mean, to Cool Breeze, yuh know what I mean, to, what di people dem name? Overall Settings, yuh know what I mean, to Antoinette, to Stacy, yuh know what I mean? So, wi give thanks, yuh know what I mean? Media Vibes, big up yuhself, same speed too, yuh know what I mean? So, big up di donation people dem, same speed. Mr. Perkins, big up yuhself, same speed, yuh know what I mean? Give yuh strength, yuh know what I mean? Well appreciated, yuh know what I mean? And big up to all di people dem who promise weh nuh fulfill dem promise yet too, yuh know what I mean? 'Cause it tek weh it tek, yuh know what I mean? Miss Williams, big up yuhself, same way, yuh have been a real strength to di movements, yuh know what I mean? So, wi acknowledge, yuh know what I mean? So, mi have a likkle vibe, mi a try build up a ting, but mi waan to reach di stage weh mi can actually, end a year, mi can do like a, weh yuh call it now, award show. Yuh know what I mean? Wi waan give wiself wi own Oscar. Yuh know what I mean? Wi waan do something fi wiself. Yuh know what I mean? If nobody nah highlight wi, wi highlight wi. If dem nuh like wi, wi like wi. Yuh know what I mean? Yuh understand di pre? Yeah man, dat a it, man. So wi a try have some self-love within ourselves. So wi waan give wiself wi own a tings dem inna di meantime. Yuh know what I mean? Dat a it, man. So wi deh a gwaan hold it off still, yuh know. So big up to one and one and everybody weh keep di fire blazing and continue and support di ting. Yuh know what I mean? Mandeville, wi just go Mandeville one day. Big up di people dem in Juicy Beef, yuh know what I mean? Just fi yuhself, man, burn it down to di ground, man. Keep watching, yuh know what I mean? Big up to our fans when wi meet in Juicy Beef too, wi tek picture and ting. Bless myself too, man, yuh know what I mean? Glory be to di Most High, give thanks to life. Yuh know what I mean? Yeah, di interaction wi get when wi go out inna di street kinda give more courage, because it's not like wi making a bag a money off a it, yuh know, off a weh wi a do. But wi a survive and wi a try mek it work to go to di next stage, yuh know what I mean? So whole heap a work a gwaan same speed, so wi just, wi inna one pensive mood, wi a keep a finger cross, yuh know what I mean? So yuh go tek weh yuh tek and go do weh yuh do. Big up everybody out deh inna di world, yuh know, big up unuhself, man. Yes, man, Tats and Franco, big up unuhself, man. Yuh know what I mean? Di whole network, yuh know what I mean? Di whole world, Negril, Westmoreland, Jamaica, Caribbean, England, America, Canada, wherever unu come from, man, yuh know what I mean? Whole a Caribbean cover, yuh know, whole a Africa cover. Big up Africa same speed, yuh know what I mean? Motherland dat, yuh know, stolen from Africa wi deh, yuh know what I mean? So, nuff tings to give thanks, sir. Yeah, man, so dat a it. So, mi a go and pray, Jah Jah soon answer. Let's go.